Tuni in ah Iran kikap vai tawh kisai in ah a ni li ni day 4 update bawlna nei suk leuleu ding hi hang. A tom in ah en suk pak leng Iran ulian 49 zong kithat lum zo a, tua bek lo in ah a si vekpi pen Iran gam sung panin ah 555 pha ta hi. Hih kido kikapna sung panin ah US galkap lam pan guk in ah mual hong liamsan khin ta maw. Iran in ah Oman tuipi tungah namgim tuipua tenbaw pen khawlsak paisakna nei nawn lo in ah a pai teitei om a le pen kapna nei pahpah in ah kuamah a paisak nawn lo ahi hi. Pu Trump in ah pen Iran galdona pen a hualpi taktak, a nasia taktak in ah a kipan nai lo hi zaw in ah tua pen a kong honna dan mate a kinasep kipat cilna hi pan hi ci in ah CNN te kiangah zong amau i dotna tungtawn in ah pulakna nei hi. Iran te lam panin ah Middle East a om ahi Saudi Arabia gam sung khuapi sunga USA te i zum pen drone tawh a kapna hangin ah inn pen a kisia gawp hi, mei zong kang gawp lai hi ci. Tua ciangin ah US galvan leng F-15 thum pen Kuwait gam sung van lam kapna ci ding maw, tua ten ah galte a nasa ci ne, USA te a nasa lo mawk ahih manin ah a kap uh tak ciangin ah tua thum teng pen kehiau mawk in ah ahi zong a hawlte bel lengkhia thei hi. Hih vanleng a kisia khat ciangin ah pen million 100 bang a man ding ci mawk hi. US in ah galkap le galvan tampi zong puak beh lai in ah Iran te lam panin ah vauna nasa takin ah hong nei kik in ah kuamah ihmu nawn kei un mate, a ngei bang lo in ah nasepna hong kinei ding hi ci in ah mipi lauthawngsakna vauna hong pulak khia in ah leisung bukna khawng bangka khawngah na om uh hangin ah tua ten ah munbit hong pia zo lo ding hi ci in ah hong pulak khia hi. Tua banah US in ah Middle East gam sung gam 14 panin ah US gam mite pen nawn kha khin mang ta hi. Tua bek lo in ah Thaite mahmah in ah zong pen Middle East sung lama a gam ciah nuam Thai minam khempeuh pen emergency vanleng khat tawh dawn dingin ah zong gelna nei hi. Tua bek lo in ah US Congress in ah pen Iran galvai tawh kisai in ah Biden i thuneihna ciangtan theih ding hanciam uh in ah tukal sung in ah vote khiat dingin ah zong gelna nei hi. Hih Iran galvai tawh kisai in ah Sen le Russia in ah zong pen mawhpaihna nei sam uh hi mah leh panpih taktakna bel, panpih luatna bel nei nai lo in ah a gam mite uh pen lakha khin mang ta maw. Israel in ah bel a patau vet lo mate, bangmah zong launa bangna cihte mate, amau gam sunga rocket kilawnte zong a dalkhiat uh tamzaw banah hih Israel te i rocket dalna ci ding maw, vanlam dalna pen a minthang mahmah nasepna khat ahihna dungzui in ah a kikapna zah in ah bel sukha het lo hi, ahi zong bel a sia liam zong bel om veve. Tua bek lo in ah Iran te in ah pen Middle East gen lo in ah Europe sung na leng pen vauna hong nei mawk hi. British, UK le Italy, Germany piantit tawh a friend maw, hih gam li teng pen a kisam bangin ah US le Israel lam pan panpih dingin ah gen uh hi. Amau bel hih buaina vai bel a kihel nuam hi khin lo, ahi zongin ah nasep ding mate hih Iran te in ah kap mawk le amau lam pan zong a sep loh uh phamawh veve ahihna dungzui in ah zong UK, Italy, Germany, France cihte in ah kihel loh phamawh om leh kihel ding ci in ah zong hong pulak khia khawm uh ahi hi. Hih teng sung panin ah zong hih bang thu teng om kawmkal ah pen Lebanon lama thautawi group khat in ah amau pen Iran panpih in ah tuate in ah Israel na kap mawk ahih manin ah Israel te lam panin ah zong nasia tak mah in ah na thuk kik pah in galkap makai bu khat pen kaplum thei pah hi ci in ah kitheikhia hi. Hih Lebanon lamte zong pen hih Iran galvai ah hong kihel ta suak in ah ahi zong bel amau a gam a kihel cih bang hi khin lo in ah hih Iran a panpih a thautawi group neu khat ci mai ni mate, tua khat in ah a nasepna hong nei suak in ah a gam khat in ah bel na a sem bel hi sam lo. Tua banah Sapengte lam panin ah pen hih Iran galvai ah kihel nuam lo uh ahihna dungzui in ah pen hih US te lam panin ah amau i vanleng a koihte uh pawlkhat pen a Sapeng nusia ta hi ci in ah a tom in ah theihpak ding tua news khat zong hong kahkhia hi. Tua bek lo in ah Iran te i tenbaw neih sunsun 11 bang pen Israel US te in ah vik maisak ta uh in ah tu in ah Iran te in ah galvai a nasep theihna mate, tui galkap tenbaw ci ni, US le Israel te in ah hong kap zan khin ta uh ahih manin ah tui lam tawh kisai pen hong tang thei nawn lo kha ding uh hong suak phot hi. Tua banah tu laitakin ah hot news hong kah khat ahih leh pen Iran makai thak a kiteel Pezeshkian pen amah i panmun panin ah khawl hi ci-in ah thuthang a gen zong om maw. Amah pen nai 6 sung khawng bek a sem hi tuak hi. Zingsang nai 9 panin ah a sep pen nitak nai 3 in ah khawl hi ci-in ah a gen zong om maw. Hih tawh kisai in ah bel a khawl taktak maw, khawl taktak lo cih bel kipsakna bel om lian nai lo in ah, nitak lam khawng den deuh khawng ciangin ah bang thu le la hong om to lai ding hiam cih bel kithei lo maw. A hun zui in ah news pen om to, om to hi den ahih manin ah, tua i thugen khat zong pen na hi nawn lo thei lah na hi thei cih bang hi in ah gen theih khit lian bel om tuan lo hi. Den a i gen ahi Europe lam a UK, Germany, France, piantit maw, diakdiak hih teng thum bang phadeuh in ah pen hih Israel le US kigawm khawm a Iran kapna tawh kisai in ah a kisam valena om le pen ka huh ding uh hi cih a genna uh tawh kisai in ah a diakdiak UK te bang pen a beisa hun pek panin amau US te i galphual peuhmah mate galvan pen amau UK British te i gam sungah a koihsak ngiat lo hi. Himah le Middle East lam a Saudi Arabia a UK te i galphual pen Iran te na kap sawm cih hong kitheih khak takteh hong kap mawk le lemhet lo ding hi cih ngimna tawh UK te na zong pen amau gam sungah USA te i galvan kiphualsahna koihsakna nei bek tham lo in ah hih Iran galvan zong a kisam om le ka huh ding uh hi ci hi. Ahi zongin ah a kisap le bek hi in ah ko a pa hi lo hi ung. A diakdiak in ah Iran te na hong kap zenzen a ahih le pen ko UK te lam panin ah ka dal uh kul hi. Drone te hi ta le rocket missile te dal kul ahihna dungzui in ah nasep lo ahi phamawh ahihna dungzui in ah bel kihel kul hi ci-in ah hong genkhia uh hi. Iran galvan ka kihel lo uh pen Donald Trump in ah zong hong pakta khol lo himah le ko i a UK te ki-ukzia ci ding maw, nuntak khuasak dan tawh a kiat takteh thukimna omna dungzui in ah i hel loh ding mah pen gelna a kinei zaw hi. Ahi zongin ah amau Iran te lam panin ah hong kap le dal loh phamawh ding ahihna dungzui in ah bel a kihel ta hong suak maw, amau bel kihel ta ding ci mawk, a kisam om le sep kul ding ci ta ahih manin ah amau ka kihel lo hi a ci-in ah a gen khak nop lo hangin ah kihel lo cih lamin ah zawitawi in ah nasepna hong nei to uh suak. Tua hi in ah hih Europe lam panin ah hih bangin ah Iran te i galvai tawh kisai in ah, bang ci ding a, a kihelna uh ci ding maw, galvai lamah kihel dingin ah gelna nei ci-in ah lai thukimna hong suah khak uh pen tua a khatveina zaw hi pan hi. Tua hi in ah Iran ten pen amau Middle East gam sung gam 10 bang pen kapna nei bek tham lo in ah tu in ah Europe lam na deng dong pen a lawh ding dinmun ah hong suak to ta ahih manin ah hih gal kidona pen gam tampi tak leitung bup phial a lawh thei ding kido kikapna hi kha thei dingin ah kigen in ah hih hangin ah mipi tampi tak zong a kipatau mahmah hi. Tua hi in ah Iran te hong hai gamtat semsem hen la Europe gam tuamtuamte a USA te galvan koihnate hong kap mawk le pen Europe gamte zong hong kihel ta ding suak ahih manin ah hih pen a mawkmawk gal kidona hi nawn lo in ah galpi hong pian suak khak ding pen a lauhuai mahmah dinmun ah zong om laitak ahi hi. Tua ciangin ah American te i galvan, galvan leng maw, F-15 kiatvai tawh kisai in ah pen hih Iran te lam panin ah ko kapkhiat hi cih bangin ah social media hong pulak hangin ah amau kapkhiat peuhmah ahih lohna kitheikhia hi. USA te lam panin ah hih vanleng kiat pen thum hi in ah a kem ahi, ahi zongin ah Iran te kap hi lo in ah vanlam dalna tawh kisai tuate i kap hi ci hi. Hih Kuwait te i genna ah ahih le pen hih vanleng a kikap khakna pen friendly fire cihna, gal banga bawlna kap hi lo mate, a zan dingin a kap hi lo in ah hih vanleng pen a kuamah a sukha lo ding, a vanleng pen a kezah khop ciang ding bekin a kap in ah a mi a suakta dingin ah a kikap ahi hi ci-in ah zong suahsakna nei maw. Tua dungzui mah in ah zong vanleng pen zong banga thakhat thu a puak kham ziau cih bang hi lo in ah a mei teng, a tawlam teng kuang in ah tua ciang kesuk mate. Tua hi in ah a hawlte pen amau i gensa mah bangin ah huih lukhu pa ahih manin ah a suakta hi, a vek vua maw. Tua hi in ah Kuwait te lam panin ah bang hangin ah kikapkhial a, tua dan tua dan hangin kikap hi cih bel amau lam panin ah bel gen cian lianna bel kiza lo hi. Tua ciangin ah hih British UK te i launa a dipkuatna uh tawh kisai in ah ahih le pen Bahrain gam sunga USA te i galvan phual mate, tui lam tawh kisai a koihna mun pen Iran te lam panin ah drone le rocket tawh kap uh ahih manin ah tua hangin ah a patau na hi hi. Hih USA te i American te i galvan koihna gei ah pen British maw UK te i galvan kikoihna phual om ahih manin ah tua bek lo in ah Iran te in ah kap sawm hi cih thei uh ahih manin British te lam panin ah nong kap peuhmah vua le pen ko zong hong kidawm lo ding hi mate. Hih galvai ah hong kihel nuam hi lo in ah Nong kap vua le bek hi-in ah nasepna pen a kisam bangbang om le zong ka huh beh lai ding uh hi. Tua hangin ah hong sukha kei un a ci ahi hi. Iran te lam panin ah bel a sukkhak ngeingei vua le UK a kipan Europe te zong hong kihel ding suakin ah hong muhnop to mahmah lai ding hi. Tua ciangin ah a banah America le Israel in ah Iran a kapvai tawh kisai in ah Sente lam pan maw, gamdang palai sem ahi Wang Yi in ah Iran palaite tawh kihona pan hi ta leh Oman makaite tawh a kipanin ah piantit palaite tawh a kihona tungtawn in ah hih Iran vai ah pen America le Israel te gamtatnate mawhpaihna ka pia a, Iran lamah pen ka pang mahmah uh hi ci-in ah pulakna nei hi. Tulaitakin ah Middle East lamah thakhat thu in ah galvai tawh kisai nasia takin ah nasepna hong omnate bek tham lo in ah ni khat khit ni khat, gam khat khit gam khat pen hong lawh toto hi. Ko Sente lam panin ah Iran lamah pen a nasepna khempeuh uh ah ka thukim zaw uh hi ci hi. Iran te in ah amau i ukna a dal nading uh hi ta leh ki-ukzia ding nasepna a neihnate ah Iran te in ah a mansa in ah pen a huhna panpihna nei thei dingin ah zong ka om uh a, America le Israel te gamtatnate mawhpaihna sang pen zong ka pia uh hi. Senten palai ahi Wang Yi in ah Iran makaipa tawh phone kiho in ah Sente lam panin ah Iran te tawh kizopna nasepna neihkhopnate pen manpha kisa mahmah a, zong ki-it mahmah hi. Iran in ah amau i gam sung nasep vai ding longchongzi menda security vai ah a dalna uh nasepna teng khempeuh pen ka thukim mahmah uh hi ci hi. Tua bek lo in ah USA le Israel te in ah a nasepnate uh pen a manlang in ah khawl hen. Hih bangin ah nasepnate hangin ah gam khat khit gam khat pen buaina pen hong lawh toto ding ahih manin ah a manlang in ah a nasep khawl kei uh le pen hoih lo ding hi ci hi. Tua bek tham lo in ah Oman palaipa tawh zong a kimuhkhopna, a kihona bangci gen hiam cih leh American te in ah Iran pen a kap nuam ngiat, a sawm ngiat in ah nasepna a nei uh hi. Hih pen galphuang nuam ngiat nasepna ahih manin ah hih pen UN i thukhun tawh kituak lo nasepna ahi hi ci-in ah mawhsakna nei hi. Tua bek tham lo in ah piantit palaipa tawh zong a kimuhna pen gam khat in ah, mate gam lian khat in ah gam neu khat zawhthawh thu tawh nasepna nei cih pen tuhun tak ciangin ah hong lang mahmah ta hi. Tua ahih manin hih bang nasepnate hong paisuak peuhmah a le pen hoih het lo ding ahih manin ah hih bang galvai pen a manlang in ah khawl theih ding pen thupi mahmah hi. A gen nop in ah vei zasa in ah USA in ah Venezuela a kapna hi ta leh tua Iran kapnate hangin ah a Sente lam panin ah a lungkim het lo zong ahi hi. Iran in ah nuclear vai tawh pen hih bangin ah gal bawl ding hi lo a mate, kimukhawm a sabuai tungah nasepkhopna nei a kilemna om ding pen thupi zaw tham hi ci-in ah Sente palaipa in ah hih bangin ah pulakna hong neikhia hi. Sente bel amau Israel le USA te i langkhat teitei a pa den uh hi lel in ah hih pen zong a deihlak luat ding zong hi kei ahi zongin ah hih Iran te kiang panin ah Sen in ah namgimtui tampi tak a ngahna le a diakdiakin ah hih namgimtui hangin ah pen leitung bup in ah dollar pen a kilimzat mahmah hi-in ah hih Iran te in ah dollar hong zang nawn kei henla Sen sum peuh bang peuh hong zang le pen dollar i manphatnate pen kiam lua mahmah ding ahihna dungzui in ah zong USA te in ah Iran hih bangin ah a bawl hi ci-in ah zong bel a gen om maw, hih pen a muhdan sandan bel a tuamtuam hi in cin. Tua ciangin ah Qatar te in ah pen Iran galvanleng nih kikapkhia thei hi ci-in ah a kumpite in ah pulak khenna hong neikhia hi. Middle East sunga Qatar a kipanin ah gam tuamtuamte pen American te galvan koihna nasa takin ah a kap uh ahi hi. Hih a kapna tawh kisai in ah March kha ni 2 ni in ah Qatar kumpite lam panin ah Iran te i galvanleng Su-24 te nih kikapkhia thei hi ci-in ah hong pulakkhia hi. Tua bek tham lo in ah rocket missile sagih a kipanin ah drone ngate zong hong tun ma-in ah kikap thei ahihna pulakna nei uh hi. Iran te galvanleng a kapna tawh kisai in ah koi tak a kikap a koi mun tang tulian hiam cih pen suahkhiatna nei lo hi mah leh, hih vai-ah Iran te in ah a kapna tawh kisai in ah pen gam khat kikepna, gam khat dalna in ah a kikap ahi hi ci-in ah zong pulakkhiatna nei uh hi. Tua bek lo in ah Qatar gamte in ah pen ko i ukna huam sungah hih bangin ah bangmah awlmawh het loh takin ah nasepna ong neihna uh tungtawn inah hih bang inah na a kisem ahi hi. Tua ahih manin ah Iran te pen kuamah a awlmawh het lo gam khat zong ahihna zong pulakna nei hi. Hih Su-24 vanlengte bang pen a paisa 2024 sungin ah pen Iran te inah 29 bang zong a nei khin uh ahi hi. Middle East lam thawngte zong pen amau, Iran te lam panin ah USA te galvan koihna kap a cih sam uh hangin ah huang sung khat ah kisai lopi inah hong kikap ding cih zong pen a gamte a dingin ah hehhuai mahmah veve uh ahih manin amau Iran a huatna uh ahi zenzen lo hangin ah amau a ahi lo mate gamdang vanleng ahi zongin ah drone te cih bang a om le pen amau kap ding pen amau vaipuak ahi hi. Tua dungzui mah zong Qatar te lam panin ah Iran pen a kap nuam hi khin lo inah ko i ukna huam ko i gam sungah hih bangin ah a vanleng ahi zong rocket teng pai takteh a kikapkhia ahi hi ci-in ah pulakkhiatna nei uh hi. Tua hi-in ah hih bangin ah buaina hong sosang tektek ahih manin ah Thai lam mahmahte lam panin ah zong Oman ahi zongin ah Qatar cih a tuamtuam mun panin ah Thai te a ciah kik nuam peuhmah pen kidawn kik ding hi ci-in ah zong pulakna nei in ah Oman ciang pen vanleng tawh dawn dingin ah Oman a ciah nuam peuhmah pen Oman ah leilam tawh pai ding maw, tua panin ah vanleng tawh emergency vanleng khat tawh kidawn ding hi ci-in ah pulakna nei uh hi. Hih a ciah ding peuhmah pen a tul sim bangin ah om khin ci mawk maw, tua a ciah lo zong bel om tuak lai-in a ciah lote bel bunbitna om ding zong amau lam panin ah zong pulakna nei hi. Tua lo update i gen pak ding a om lian nawn kei na maw, hun zui in ah zong i gen zawh a le i bat tantan zong gen toh dingin ah ngaihsun lai ni la, tuni tua teng tawh Iran galvai tua teng a kigen phot hi ni leh.